अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ói giyé. Ar hóbor agottún foila sáñt mari, zedún niki Rohingya maa boinain zedún duniya thiyar mare asó, itarare añárar DVR News or team or torfóttun Ramadan Mubarek ar Ramadan Karim. Aijja añára Saudi Arab or mare ruza uggúa cúru óibo. Ar ziín niki duk tokolif ókkol loiyóre onora zindigi gorór, Allaye e Romzanor hátire onorare duk tokolif híinottún asan gorí diye, Allar ebadot goríbolla Allaye toufik nosib gorouk. Ar beggíline cántir sáñte nizor forosore adai goríba buli acá gorír. Baade ziín niki ehón Arkanor mare Rohingya ókkolor halot asé, iíno beca beci betela. Endilla Mongdur mare Mog bagiye kobza goríleyó tarár ziín niki nezam ókkol asé, héçe Rohingya ókkol farar mare wafes foóñsai de, ar dhagottún military loi mocuwara gorí, héndilla Rohingyar fara ókkol zettót mare aidar goi, ziín military council asé, itara bom ókkol dhale de héndilla dahá zar. Ziín niki Mongdur thon asé, thonor áte hañsé ziín military council asé, hítara goto hailla 12 baze, raitor 12 baze 2 foijjonto dhoóñr bom filin loi aiyóre maijje buli hoiyóre endilla Mongduttún kessú Rohingya ókkole hóbor zanaiyé. Ar hodún nuksan óiye no, héçe dháke zaiyóre sai no fare de hísabe malumat saf gorí hoi no fare. Ar ódode Aikkafor mare ziín niki military council or sairó dhákor hañsar mare endilla kaba loiyóre táikke de military council ókkolor torfóttun endilla coktor héçe hámla goronor zoriya uggúa Rohingya endilla beca beci zohóm óiyore toitta dabai ocud gorór hoódde yíanor yó zana giyé. Ar 25 tarík February 2025 or din, ziín niki Rohingya hás goríyore coktor mare asé, ítarattún ham hozzo honó nái, lorasora hátkana tákileyó héçe ziín military council asé, ítarar torfóttun hámla gorér, ziín military council asé, hítara Poktor ziín niki annó óiye Rohingyar fara asé de, híanor mare uggúa 33 bosóijja Rohingya zibar nam niki Cobir Ahmod hoóde, ibáre ziín military council asé, ítara hámla goronor zoriya beca beci zohóm óiye. Ar íba raitor 9 baze endilla cisbis ziín niki asé, iín bazar azar goríyore, ziín niki wasta ziba niki energy-r pending asé, ziba mitte se ziba niki asé, ibar dháke endilla giyé de héçe military council or torfóttun hámla goijjé. Ar híbar denthang ziín ziyán niki asé, yíanottú guli fúriyóre niyolonor zoriya ehón ibáre toitta dabai ocud emergency gorór buli hoiyóre yó hoór. Ziín niki Mog ókkol asé, ítara yó endilla zohóm ór, kintu Rohingya koumore sai saiyóre mare, ar ítarattún dabai ocud goittí beca beci muckilati halot loiyóre samna gora. Ehá ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Rohingya koumore ítara yó hámla gorér, ziín military council asé, ítarar torfóttun hámla gorér, ar Rohingya ókkole héndilla nizor zindigi doromora asé de hé mutabek dol goríyore tara ziín niki zulum harin honó hoi no fare fán, endilla halotor maze zindigi gorér. Mesalor torore, ziyán niki Budidongor Naikkondong buli hoiyóre fara asé, yíanor ziyán niki Hoiyazuri buli hoiyóre fara, Rohingyar fara asé, yíanottún ziín Mog bagi ókkol asé, ítara 770 zon Rohingyare sai sitiyóre kotole am goijjé buli hoiyóre, endilla video message loi nizor suke dikké de Rohingya uggúaye endilla boyan diyé de, iínoré onora sai faribá. Kiyólla hoilé ziín niki 770 zon Ruáingga moijjé hoilé iín aiththá hotá no. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara góror bútore endilla niyolto dán odi ziyata góror dó furai diyé, éçe bútore gura fuain, beçiyain, beçain, endilla guli loiyó maijjé, baade doo loiyó kúb mari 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 felaiyé, ar kessúr góttu niyolto no di ziyata furai de felaiyé de, endilla video message uggúa loiyóre añs gorí zibá niki Butidongor bái asé, añárar murubbi asé, ibár torfóttun hoiyé de, iínoré onora fúniba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Hoiyasúrir manúic, añí Hoiyasúrir manúic. Añárar faijja de Bugulun Moge mari felaiyé, Mog bagiye mari felaiyé, 770 zon manúic mari felaiyé. Añáttu gaa gaa no zon, añár moóror mazé 11 zon, añár sasaror mazé dui zon, baade añár tin zon, añár zeçáto báiyor mazé 11 zon, baade añár futo báiyor mazé fañs zon. Ó bazi ókkol, endilla de Bugulun mari felaiyé. Ó duniyaiwala, 770 zon manúic mari felaiyé de bazi ókkol. Tuáñra rahám bizo na, añárar uzu, añárar uzu tuáñra rahám bizo na. Añárar de doitte dorini no raké, añárar de tiyasi tai na, namaz. Kengori maijjé de yián hoó. Ó bazi ókkol, Moge zorai de guli mari maijjé de, át buk mari mari felaiyé de, zoma gorí gorí, zoma gorí gorí mari felaiyé de bazi ókkol. Ó bazi ókkol, zedún maiyafuain mari felaiyé, inottú tiañ foicá, cúna sañdi ki hári loi. Ó bazi ókkol, zoma gorí, amatta bazi, boijjar loi, gas gusala loi, ó bazi ókkol, fura di felaiyé. Gura fuain foóilot mala mari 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 felaiyé. Ó bazi ókkol, 770 zon manúic mari felaiyé. Ó jelhanat loi giyé. Jelhanat mazé, ó bazi ókkol. Hodún gana nai. Hodún honó gana nai. Ó bazi ókkol, añárar Moge no, honó lesti no fúna, hodún gana nai. Añárar hoçé bát, hoçé racon, hoçé ki, Arkanot asé de manúic, Bugulun uaicca tiraicca mori zargói. Tuáñra goru sól keén goijjó? Ó bazi ókkol, Moge loi giyói, Moge loi giyói. Añárar farattú dán sól Bugulun loi zai baade, añárar fara gín fura di felaiyé. Kullé fara óite, Tombazar óite, intú Hoiyasúri óite, Sindongor Guang óite, guñça fura di felaiyé, ottu mikká agagura háli gorí felaiyé. Ó bazi ókkol, añárar ulafe, Sindong, Fumeli, Hándong, Wariyong, e sairgán massán farar mazé añára manúic bekkún zoma gorí aijjé de. Ó bazi ókkol, añára neelte góilte no de. Añára 20 taríkor mazé, yá Januari, Februari 20 taríkor mazé añára Bangladecór mazé foóñici aiyé de, yá. Añáráre Bangladece bicí rahám goijjé, bicí rahám goijjé, bicí korom goijjé, añáráre barái loiyé bazi ókkol. Endilla Mogor torfóttun, militarir torfóttun ziín niki zulúm gorér, iínoré forái felaiyóre aijja Ruáingga ókkol añs gorí kéla dólar mari duadip fori giyé goi, ar zindigi bór refuji boni táibolla tará endilla kucíc ókkol kemor mari gorédde, endilla rasta ókkol beca beci dahá zadde yiánoré yó endilla murubbi ókkole comment gorédde yiánoré dahá za. Ar Arkanor bútore hás gorí ziín niki militarir kobzar mari asé de ziín Aikkaf dóro, Aikkafor mari ziín Ruáingga ókkol asé, itarar hélaf ziín Mog ókkol asé, itara media kúille buli hoi, Facebookor page hodún kúli kúli, endilla dhoilla bodhoilla propaganda ókkol Ruáingga koumor hélaf tuler, ar héndilla Ruáingga koumoré hótom goríbar ekkán wojá banadde, héndilla yó dahá zar, ziín niki Aikkafor mari, héndilla ziín Mogor fuain de, óiyano yá propaganda ókkol social mediar estemal goríyore tuan mani óilde Ruáingga koumoré aró hodor bari dinimikkattú mili zulúm goríbar ekkán rasta gorédde yiánolla beca beci sintat así buli hoi Aikkafor Ruáingga ókkole hoódde dahá za. Goto háftar mari Facebookoré estemal goríyore ziín Mogor fuain ókkol asé, ítara endilla military councile Mogor kessú fara ókkolor gór ókkolore fara só, ziín niki Bangali Muslim ókkol asé, ítarare bisi féler en hoiyóre hóbor ókkol lekér, fúañti fúañti hoódde, ítara ekkán farare Borma thiañ 800 lak, 1300 lak, endilla gorí goríyore military councilore thiañ diyóre, ziín Ruáingga ókkol asé, ítara kiner buli hoiyóre, endilla Mogor torfóttun hoór, aró ítara hoódde, ó Mog ókkol, Rakhain ókkol, tuáñra ki báfor ki sór, tuáñrar zomin, tuáñrar gór, ziín kalla ókkol asé, hítara kiniyóre, tará Aikkafor mare hókumot goríbolla kucíc gorédde, endilla kola iínoré, Arkanor zominottú udda sáf gora foribó, en hoiyóre juab dedde, endilla yó dahá zar. Kintu ziín aikkabot asé de Ruáingga ókkol asé, ítara hoódde, añárar aikkabot mare ziín Ruáingga ókkol asé, ítara loráir zoriya cisbis ókkol beggín moónga ói giyói, cisbis ókkol kinti muckilati ói giyói, ham hozzo goittí mosibot óiye, honó ham nái, bidecóttu yó modot nogorér, endilla thaimot mare háiti loiti ar bazar azar goittí añárattún endilla dabai ocúd kinti beca beci muckilati hálot loiyóre samna gora forer. Fúañti fúañti añára becadiya Ruáingga ókkol yar age lótiyóre IDP kemot mare zindigi gorídde ére. Endilla 800 lak, 1300 lak thiañ iín añára hoçé faiyúm Mogor gór ókkol kinibólla? Yián ekká de bos Mogor propaganda ókkol, ziínor zoriya Ruáingga ókkolore tará átiyaror bol loiyóre hótora foóñsai fare, yiánoré kucíc gorédde. Aró fúañti fúañti ziín niki Mog ókkol asé, ítara hoódde Ruáingga koum aikkabot asé de, ítara military councilor mare nizor moncá mutabek sai saiyóre military mare training der Mogore hamla goríbolla. Endilla hoi hoi yó wada piyengor de iínor zoriya endilla dhoóñr fozzat ókkol aró baráibolla Ruáingga koum ziín niki átiyar sára asé, ítarare átiyaror bol loiyóre zulum ottisari kotole am baráibolla buliyóre kucíc gorédde, yiánot añára beca beci sintat así buli hoiyóre tarár torfottún hoódde yiánoré zana zar. Kiyólla hoilé aikkabot mare ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítara military mare goillé de iíno military councilor torfottún bola zuri dóriyóre farattún leigiyé. Ar ziín niki Mog asé, ítara yó de Ruáingga ókkolor lizai dini mikkáttún Ruáingga ókkolore endilla zulum ottisari ókkol goríbolla buliyóre Mogodda military r uggúa master plan zibár zoriya Ruáingga ókkolore Arkanottún sáf gorón yiánor mare. Ziín niki military council e Mogore maijjé de óite gile aas gorí koumor ham gorór buli hoi, beci Ruáingga ókkole endilla Mogore endilla maijjé, en goijjé, en goijjé, endilla óiye, ar ziín niki Mogor átiyar doijjé de fathi asé, ítara terrorist hoór, ar kessú endilla oinno átiyar doijjé de Bormar bútore asé, ítarar mawalar yó endilla military uzu bol de fán goríyóre, military lla lobi goré fán goríyóre, endilla goríyóre lekédde, héndilla Ruáingga koumor hókkor abas de buli hoóde, endilla yó beca beci asé. Añárattún hás goríyóre Ruáingga koumolla activity gorór en goddé óite gile, onorattún dinor mare fañssán hóbor leká no foré, 10cán hóbor lekánor zorurot no, onorattún dinor mare ekkán faiyé de óite gile híyan Ruáingga koumor babote lekó, Ruáingga koumor hókkolla, Ruáingga koumolla hazot endilla lekó, military ye yián goijjé, military ye uitare maijjé, e bagi endilla óiye, íinot honó zorurot no. Taráre aiccé embe honnano zorurot no, taráre gom honnano zorurot no, taráre hóraf honnano zorurot no. Tarár mabala loi añárar loi honó taalukat nái. Bos Ruáingga koumor óiye de híyanore sóiyi sóiyi deháiba. Ar Ruáingga koume gorédde híyanor mare sóiyi rore aiyédde óite gile híyanore beggúne bol diba buli acá gorí, ar zonor mabalar mare théng golai no diyóre nizor ham nize goríba buli acá gorír. Kiyólla hoilé tuáñra ziín niki ham gorór iínor zoriya ódode bell icon gora dadde dahá zar, ar híyanor zoriya koumor bútore fozzat óibo, nizor Ruáingga koumor hamore nize no gorí ar zonor ham gorór fán endilla ói zaibo de híyanolla buliyóre onora hás goríyóre beggúne basi tákiba buli acá gorí. Iín óilde Ruáingga koumor hóbor. Baade ziín niki bidecór hóboror mare saá de óite gile Amerikar zibá niki Donald Trump asé, ite edda zibá Ukrainor president Zelensky asé de ite loiyóre dunúzon endilla Amerikar White House or mare uggúa dhoóñr hoijja óiye fán goríyóre Donald Trump e dhoóñr dhoóñr guzori guzori endilla hotábattára ókkol hoiyé, tará dunúzon fozzat óiye fán goríyóre hotábattára hoi, endilla adá dittún zibá Zelensky asé, íte Ukrainor mare wapes giyé goi, dhoóñr ekkán beizzoti ói Amerikattún baáir giyé hoódde yiánor yó dahái. Kiyólla hoilé Amerikar president zibá niki Donald Trump asé, íte loiyóre zibá Ukrainor president Vladimir Zelensky hoóde itará dunúzon endilla goto hailla White House or mare 40 minit foijjonto mocora hotábattára hoiyé. Ére bútore zibá niki Ukrainor ziín mineral ókkol asé, ziín mirtu uçé de, kuduroti cis ókkol asé de iínoré Amerikaye goijjé de modot híinor bodola loibolla uggúa razinama sain goríbolla endilla aiccé de héçe. Amerikar presidente hoódde tui laráire tíya goráile tíya gorá, noóile ar honó hotá hoibar nái, tui ettún zagói. Héen hoiyóre Donald Trump ottu honó zoriya endilla tarár mocowara ekzone ekzone ó ammare Donald Trump or torfóttun dhoóñr dhoóñr guzoriyóre botbodháiyóre ítare niyalai diyé de yíanor yó dahái. Eha Trump or torfóttun Ukrainor zibá niki president asé hítare hoódde tui razinamai Russia loi loile lo, no loile ar kessú no hoóis. Ar zibá niki Donald Trump asé ítar torfóttun social media mariyó hoódde ítara hotábattara hoór video mutabek saá de gile tui cántire no soóiya, tui fózzatore rakóiya, ar duniyar tin lombor larái ibá loiyóre tui kélodde, ar tui nize fáidalla buliyóre hás gorí ze niki Ukrainor pablik ókkol asé itará loiyóre endilla kélodde, ar tor political game iín ar no háribo, ar añára fózzatore no sai, añára cántire sai de, cántire saibólla buliyóre fózzat báñgi fela foribó, héen hoiyóre endilla dhoóñr dhoóñr endilla hotá ókkol hoiyé, ar endilla zibá niki dui lombor president asé Amerikar híte yó hoódde tui bos banaire razinama sain goittó aiccódde no, tui bos duniyar muúntu Amerikar uggúa bannai zuraibólla buliyóre aiccódde, eén hoiyóre endilla hoiyé. Ar zibá niki Ukrainor president asé ítar torfóttun hoilé yó ítara ek hotá yó no fúne, aró zibá niki dui lombor president asé ítara hoódde, Amerikar ze niki State Department asé ítara hoódde, bos bana íte White House ore kodor no goré, izzot no goré, beizzotir sáte hotá hoiyé, tar ze niki zimmadari asé inor fura no, híanolla íte cántire no soóiya, íte duniyare fózzat bazai dóiya, ar íte Ukrainor president tái no faribó, ítare bodoli fela foribó, ar pablikor cántire saá foribó, moredde iín hótom ówa foribó, añára guli ar di no faijjum, gulir danar zoriya manúic moredde, guli no dóite gile cántire sai fariyum, cántir zoriya beggín cántir sáte tái faribó, fózzat no óibo, tará ziyán loi yían loggói, tuáñra gile tuáñra táko, endilla hoiyóre President Donald Trump or torfóttun hoiyé de iínoré video íba duniyar muúntu zettót mare féli giyé goi. Eha kessú kessú lidar ókkol zibá niki Europor asé, Europor híine hoódde añára Ukrainor fúañti así, Ukrain hoódde yíano Europe, yíanolla Ukrainor fúañti así, ar zibá niki security system asé iínoré mozbut gorí saiyum buli hoiyóre, zibá niki Ukrainor president asé íte UK mare zaibar intezam goijjé hoódde yíanor yó dahá giyé. Ar zibá niki endilla Russia asé, ítarar torfóttun hoódde e zibá niki dhoóñr cúor zibá niki asé Ukrainor, ítare dhoóñr uggúa sabor duniyar muúntu endilla White House or mare Donald Trump tará mari faijjé de yían sóiyi dahá giyé, sóiyi endilla mabala ón sai ítare yar age gorón accíl, eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Eha zibá niki France, Germany, Finland, baade Netherlands, aró endilla Europor dec ókkol de zibá niki Vladimir Zelensky asé, ítarar fúañti así, eén hoiyóre yó hoódde yíanor yó dahá. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añárar Rohingyar hóbor lagatar muúntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé fúañti saité mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor zeddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.